Шира аймааның Чоохчыл аалындағы Кадышевтің адынаң музей тастых орында полчатханда, мында республика синіндегі ойын-кӧзідіглер уғаа асхынах иртчелер. Аннаңар даа аймахтағы паза аалдағы культура тоғынҷылары тоғыстарын ӧӧнінде аалдағы чонға кӧстепчелер. Род Коковых, род Трошкиных, ниме, мында ӱлӱкӱннер иртіредірлер. Хайда оларның чон, ниме, чыылысхлап чатсалар. Пе пасха пастыхтар даа килзелер пістің аалға. Оларны пістің пу Семён Прокопьевичтің музейіне кіріңер, кӧріңер мында хайдағдыр. И Семён Прокопьевичті улуғлап, ундубасха кирек. Олох туста 10 чыл аразына Чоохчыл аалдағы Кадышевтің адынаң музейде Хызылчардағы, Кемеровтағы, Томсктағы, Пермьдегі паза Казахстандағы аалҷылар пол парыбысханнар. Пістің хазнадағы чуртағҷыларны Хакас чиріндегі тастых аалда музей пар полчатханы тың хайхатчатхан полза, Казахстандағы аалҷылар ӱнетін килчелер. Олар мында 100 чылға чит парған чатхан паза саблығ хайҷының туразы пар полчатханын піліп алғаннарындох, саблығ кӧг тирібісті ӱгренерге ӱнетін алыпчалар. Ӱні уғаа чахсы, уғаа ис, Анна Семёновна мында кӧмес хайлаҷаң, ол чаадаң хах поладыр, пір ырны мында хахханында истіп, мына хайди чоохтирға кирек. Музыказы, вот, Семён Прокопьевичтің ойнааны, чадыған хахханы пу ибде истіл турғанда осхас пілдірген анда. Аалҷыларның мындағ сурынызын сизініп, Валентина Ильинична музейде чатханға чарылған мастер-класстарны удаа пир турарға сағыстығ. Чааны толдырып алар ӱчӱн Чоохчыл аалзар кӧг тиріглерні итчеткен устарны паза чатханнаң ойнапчатхан чайаачыларны ла тартып аларға киректелче.